we're slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this. Make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this. Make me feel like this. Video tariroengana, video Instagram-na reels tarienga, reels. Ia me·chikrangni kamde, degen dakai me·chikrangni kamde, reels tariengana, video tariengana. Taribo, taribo, ekdom. Ong·ko jengama? Sal napangjok mai baji. Oh, 4 baji ong·a, 4 baji. Da·sini iarangko sengsojok. Baita adha minit 30-rangni gita ong·genok sengsoa, sokbajok. Da·sini chinga roenga, indiba anga video ka·ningjaro. Sakgittam. Sal napangkuja, da·o 4 baji ong·aha. Da·ode on·titi ding·a ong·oba dakpre ding·jaenga, on·titi komi kal·jok bang·a bang·ja percent-rangde namkalengaha. Da·ode mo, da·o aro nambat dakgrikgnok, pringode sinba sinengjok, ba·ra pine tuna namengjok da·ode. Ia vlog video-ko niangaibojok. Aro na·simang skangba changna angni channel-ni video-ko nienga ong·ode na subscribe ka·na gita man·abe angni ripengrang ne. Anga na·simang aganatenga aro Instagram aro Facebook page-oba na·simang follow ka·kuja. Na·simang jerangan follow ka·kujachim na·simang follow ka·na gita man·gen. Follow ka·pabo angni ripengrang, ang baksa na·simang golpoe rona gita man·gen ne. Jerangan iani brand gariko bree jakkalna sikengachim, na·simang dam komi bion payment ka·chenge bree jakkalna gita man·gen. 1,50,000, 1,80,000, 2,00,000. Uarangni gisep giko na·simang payment ka·chenge ia gariko bree jakkalna gita man·gen. Indiba jerangan service ong·achim, uarangde zero payment-on ia gariko bree jakkalna gita man·gen. Indiba insurance, finance charge, dealer charge, temper RC, uarangko nanggen. Iani showroom-ara PM Automobile Mendipathar-o donga. Iani gimin number talbate 100% u·ie ra·na sikengachim ong·ode, ia screen-o on·enggipa number na·simang call ka·na gita man·gen. Iako parakatenggipa anga HS Hital Agdok aro na·songara basakona senge dongenga, da·on call ka·bojok. Iako nichenggipa sakantikon mitela. Au, cheese liu mana bai tangsim ni. Laba. Ianona da·alde robajok. Ia biapona na·simang sobri nikronggen, Dadenggre area-o donggiparangde ia biapko nikenggenok. Indiba sobri nikkujaengen ia biapona chinga da·alo robajok. Da·o su·sraenga chiko. Rongtalenga da·side serebrangchim diba da·ode rongtalengaha. Mia chinga sakgittam. Ia ripeng sakgni photo ka·engana. Hi. Like ka·bo ia mandeko. Aro iako namnikode subscribe ka·bo. Subscribe. Oi. Subscribe ba nimo. An·sengba biapde. Video ka·narang tip top. Nama. Aro pulrang sila. Ia. Pul, pul, pul. Ia nibo full-rang sila. Photo ka·engaha, 32 GB-an full ong·najok iarangde. Da·sini ka·enga.